Yo, eh. Cek laku ni. Nah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mang Cek Dedep. Jadi, kali ini kita bakal bikin video lagi. Masih kita nge-react TikTok. Kita cari yang manis-manis, semanis nastar Lebaran. Oh iya, sebelumnya, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Langsung bae, kita dak usah banyak ngoceh. Oh iya, jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga kita 1000 ke, masih belum 1000 ini, giveaway masih berlaku untuk 500.000 untuk satu pemenang. Jadi kita langsung bae. Oh ya, jangan lupa ini masih PSBB, masih PSBB, masih Covid, jadi di rumah bae. Pokoknya jangan lupa pakai masker, hand sanitizer jangan lupa. Pokoknya cek-cek itu jangan lupa lah. Di Palembang sudah lumayan banyak sih yang kena. Nah, pakai hand sanitizer. Nah, hand sanitizer kita pakai dulu. Bau. Wangi dah ni. Cak dio wangi. Oke, langsung bae. Mana perasaan aku sudah ngelop-ngelop banyak-banyak aku. Anjing, goblok, diem lu. Mana suaranya? Ai, senyumnya. Cak ini Mak Subah. Manis. Nanti jenguk lagi. Nah, ini nah, ini aku nian ini, ini aku nian. Rai-rai Arab-Arab ini. Seriusan, aku nian. Apa ni? Ih, nak jingok dulu nah, eh. Dia mau balik badan. Au. Nih manisnya cak bulu kojo. Idak, ini bulu kojo nih. Idak, idak, idak. Nih, idak. Ya, ini video ketiga. Ini netizen-netizen ini payah dak lagi jingok wong kawan yang seneng. Oh, gila aku, cak. Nah, itu. Ai, kacamata. Ai. Ini manisnya, cak. Kue 8 jam. Kan kamu tahu kue 8 jam? Kalau nak pesen-pesen kue, di sini ada di bawah ini agak ada kontaknya. Di No. Idak, Ti, ini aku nian, Ti, sumpah, Ti. Aku nian ini. Idak, Dep. Pipinya gemoy nah. Idak, Dep. Kebetulan tu pun meni isti yang di situ. Idak, Ti, idak kau. Pipinya gemoy, minta telur. Ih, ya Allah. Oh, ya Allah, cantik kan. Dak tahu lagu ini masuk terus di pikiran aku ini. Terciduk cari makan, terciduk cari makan. Terciduk cari marjan. Marjan madu mak iyo ngantem kau. Sa main-main. Nah, jawab lagi. Ya Allah. Tahu lagi aku nak cak mano. Seriusan, sumpah. Ngapo lah, apo? Apo? Anak-anak manusia ni, eh. Belagak kalu. Belagak, belagak kalu. Nah, ini nah adik kecil lah lucu nah. Jingok dak? Ih, cantik nian. Sudah sekali, Bos. Ih. Cantik nian ni. Pokoknyo kito nyingok-nyingok yang cantik bae ni. Suasana lebaran, suasana ukhti-ukhti. Assalamualaikum. Yalah, yalah. Kita cari yang lain. Idak, ini aku nian ini. Ini aku nian rai-rai Arab-Arab ini, rai Arab ini aku nian, sumpah. Sumpah. Ngezoom pulo rainyo, Bos. Terciduk minum marjan. Kita ulang lagi ya. Di empat. Semuanya ya Allah, kamu jangan dak tahu, kamu jangan dak tahu. Muter-muter baik. Ya, jelah. Ini. Isti, idak isti ini. Idak isti, idak, idak, idak. Idak, idak isti, idak, idak, idak. Idak, idak. Ini aku nian isti. Ngintip, ngintip. Ya Allah, cantik nian. Oi, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Idak, idak, idak. Idak, idak. Ini idak, idak, idak. Kita cari yang manis-manis cak bulu kojo. Nah, ini nah sambil tegak, lemak nengoknyo. Ya Allah, cantik galo. Ih, slow mo-nyo Isti. Cubo Isti dikit. Idak. Idak, eh? Idak. Idak, Depri. Kebetulan be, dak? Kebetulan be, kebetulan. Kebetulan aku tu nyarinyo memang yang Depri nian. Yang kau nian, eh? Iyo, yang Depri nian. Slow mo, Dek. Aduh, idak slow mo. Nah, kan sate, kan ijo. Serah kau. Sumpah, Isti. Idak, ini aku nian ini. Idak, idak. Idak, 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 aku nian. Idak. Aku sudah lelah diperbudak cinta. Kebetulan be, Depri. Bekaco, Depri. Iyo, ya, astagfirullahaladzim. Tapi idak Isti nah, eh. Bekacomato, eh, nak bejilbab, betopi yang aku kemarin itu Isti. Idak Isti. Idak, idak aku nian ini, idak, idak, idak aku nian. Pokoknyo aku nian ini, pokoknyo aku. Idak, Depri. Idak aku nian, aku. Kita ulang lagi, dua kali kita nonton ini. Tiga, empat, lima. Ih, senyum. Gilo, cantik-cantik. Nah, eh. Dep, cubo, Dep. Nah, nah, ngirup cuko dulu, guys. Kesambut, Dep. Kam. Ati. Serius? Kamu ngenjuk abu? Idak, idak, cuko ini nih. Demi apo? Ah, gilo budak ini. Dienjuknyo cuko aku. Tapi ado abunyo. Kita lanjut lagi. Gek, jalan, jalan. Nah, mbak ini. Mbak ini, mbak ini. Oi, diam dulu kamu tuh. Mbak ini nah. Nah, idak mbak ini, ini mbak ini. Ngefans aku dengan mbak ini. Ali Fatia. Ih, slow mo, cok. Anak es, slow mo es. Aduh, cantiknya. Slow mo, slow mo, slow mo, slow mo. Oke, jadilah, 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 iwak lele, jadilah, iwak lele, jadilah, iwak lele, jadilah, jadilah. Dak pacak nian aku, sumpah. Cantik, cantik nian. Cantik nian. Oke, mungkin sampai sini bae videonyo. Jangan lupo like, komen, dan subscribe. Dan jugo, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kamu kalu lebaran tuh kue apo yang kamu senengi? Maksuba. Maksuba. Kue apo? Kue. Aku bukan kue, Pak. Apo? Manisan, Pak. Manisan, ya? Kau, Mandak, apo, Mandak? Kalu lebaran ini apo lah yang kau tunggu makanan ini? Makanan lepat. Lepat apo dio? Lepat, pakai daun lepat apo? Oh, lepat, ya? Iyo, lepat. Cari pakai. Nah, dak tahu aku lepat. Kalu aku yang ditunggu kue 8 jam. The best nian kue 8 jam. Oke, yo. Pokoknyo, subscribe sampai 1000, giveaway masih ado. Dan ciao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak abah.